сырбай мөлен. Бұлттар біркеп демінен ызғар ұшқан, көрсетпейді тауларды қызғаныштан. Арасынан бұлттардың теңбіл-теңбіл күн сәулесі қарайды бізге алыстан. Ақ деңгейдей ұйып қалған тас тұман, жарқырайды аяғының астынан. Жылғаны аттап жылдамаққан елікке алабыртып көз тастайды жас қыран. Алмағашы аппақ күлден бір жарып, тас үстінде жұлдыздардай тұр жанып. Жолда сені сағынғана бір күндей қарсалады желмен баяу ырғалып.